Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba iBan. Dipancar terus ari studio BRTM Kuching, iBan lemai saritu hari 5 3 hari bulan 6 begulai enggau aku Vanessa Mering. Kita ngepun ke iBan enggau berita tu. Stok manuk enggau telur manuk dia tu udah pulai baka selama pengudah ti kurang berindik ari peminta ti mayuh maya musim pengerami hari Gawai Dayak tu tadi. Menteri Dagang Dalam Menua enggau Perkara Pemeli Barang Datuk Seri Alexander Nanta Linggi madahkah penanggul suntuk bekal barang pemakainya udah diputar ke jam ke diatu. Sebelum ini Aidilfitri jadi tak ada masalah. Telur ada masalah sedikit tapi sekarang sudah baik pulih. Dia kerana mungkin gawai ini orang Dayak lebih-lebih lagi orang Iban, kaum Iban dah banyak menggunakan telur. Tapi kekurangan tu tidaklah jadi masalah besar. Dia dalam sehari je, 2 hari. Tapi sekarang telur dah ada. Jadi nampaknya semua dalam keadaan yang tidak ada masalah bekalan ataupun dari segi harga. Ia berjaku munyinya lebuh ti matau stok manuk enggau telu manuk serta sekedak barang ke diguna besari-sari ke bukai. Begulai enggau raban penerit adat KPDN HEP bak sebuah pasar mini, Pusat Komersial Medan Jaya di Bintulu. Pengawak ti mataunya dipejalai ke berserimbai enggau skim nyaga rega barang musim pengerami SHMMP Hari Gawai 2022 ti berengkah 29 hari bulan 5 nyentuk ke 4 hari bulan 6 2022. Perintah udah merambuk enggau dekat berjalai ke mayuh bengkah projek pemansang infrastruktur di Lawas. Kaban Parlimen Lawas, Datuk Henry Sum Agong madahka projek pemansangnya tebal lagi dipejalai ke bak kandang menua Raban Bansa Lun Bawang, nyengkaum sekolah, jalai besai enggau gereja. Datuk Henry kelalunya disapit Menteri Pengangkut madah ke projek pemansang di Lawasnya endang setipak enggau julu ati ti dekat nyadi ke Lawas sama mansang enggau menua-menua bukai di Sarawak. Ia maksud ke jakut tu buat pengerami mandang ke main asal Irau Aco Lun Bawang ke diatur buat terusan Lawas. Ia megak minta Raban Bansa Lun Bawang majak ngetan ke main asal serta adat sidak ngambil bisik di pedak rebak baru. Bertemu baru. Kawal enggau gempung kerjasama ti tegap antara Malaysia enggau Singapura ba pengok mutar ke COVID-19 udah nyadi kenyak siti palan epidemiologi serta ngujung ke pintu penamak menua dibuka baru. Perkaranya di Pekunsi Menteri Pengerai Khairy Jamaluddin bergulai enggau Menteri Besar Singapura Lee Hsien Loong lebuh ia nemuai sambil gawak pengelama 4 hari ke Singapura. Bak penemuainya, Khairy enggau Lee Hsien Loong berkongsi ke penelebak lebuh betapi enggau gelombang Delta enggau Omicron maya pandemik COVID-19. Khairy megak ngenatai ke terima kasih Hari Perintah Malaysia enggau Upis Menteri Pengerai Malaysia ngagai Lee enggau Perintah Singapura kelebih agi ngagai Upis Menteri Pengerai menuanya ti udah bergempung bak sepemanjai pandemik COVID-19. Bak akaun Facebook ya, Khairy megak bisi hati dekat majak ngerapit ke kaul gempung kerjasama antara Malaysia Singapura. 1.18 juta atau ke 33.2% anak miat ti berumur 5 nyentuk ke 11 tahun di menua tu udah nembuk ke tucuk vaksin sida ari program bertucuk vaksin COVID-19 Bansa Kenembiak Miat PIC Kids nakak kemari. Nitiah ke penerang ari website COVID Now, 1.73 juta atau ke 48.6% ari sidaknya udah nerima habis nadai sitik dos vaksin. Ngagai bala nembiak ti berumur 12 nyentuk ke 17 tahun, 2.92 juta atau ke 93.7% udah nembuk ke tucuk vaksin sidak. Berebak enggau nya, 16.1 juta tauka 68.4% orang besai tuai di menua tu udah betuchuk dos penyungkak lalu 22.98 juta tauka 97.6% udah nembuka tuchuk sida. 4,666 dos ninting hari udah diberi kemari, ngujungka penyampau kumulatif ari program betuchuk vaksin COVID-19 bansa PICK nya 70.95 juta. Mensia mayuh dilalau ngambika enda meli ubat enggau mayuh laban penanggul ubat ti kurang jam ke diatu enda tentu ngirauka ati lalu semina sekeda bansa ubat aja. Sapit Menteri Pengerai Datuk Doktor Noor Azmi Ghazali madahka raban sida deka nentuka stok ubat di menua tu semampai chukup. Datuk Doktor Noor Azmi madahka pengasi siti-siti ubat sama enda ngira jenama tauka kompeni pengeluar ubat nya. Iya masuk ke jaku nya ngagai pengarang berita pengudah bejadika Bulan Pemakanan Malaysia rengat Opis Menteri Pengerai Kementerian Kesihatan, KKM, sehari tu tadi. Iya madahka Opis Menteri Pengerai deka semampai bejalaika pengawa matau sereta deka bejalaika atur ti terit ngagai sekeda raban orang ti nguji berambi ulih nikika rega ubat ke dijual. Pentaksiran Tingkatan 3, PT3, ti dipadam nerima sambut ke chukup manah ari Gerempung Pengajar Bumiputera Sarawak, KGBS. Presiden KGBS Zulkifli Sebli ti ditanya pengarang berita madahka enggau atur nya bala nembiak deka numpu ngagai peresa enti dibandingka enggau pentaksiran laban peresa nya beguna bendar ngagai bala nembiak. Kelimpah ari nya, pentaksiran ba sekula semina deka nambahka pengawa ke endang udah bisi ngagai bala pengajar. Guru akan terus terbeban dengan tugasan yang akan bertambah seperti mengisi data, statistik pencapaian murid selain tugas hakiki yang perlu dilaksanakan. Fokus PDPC guru juga akan terganggu di mana guru terpaksa mengejar tarikh akhir penghantaran laporan PBD kepada pentadbir, di mana pentadbir juga terpaksa mengejar tarikh akhir yang dipinta oleh PPD dan JPN sebenarnya. Jadi tekanan daripada pentadbir ini pasti akan mengganggu emosi guru dan akan menambah stres mereka. Dengan tugas perkeranian yang guru buat setiap hari ini juga memberi tekanan di tempat kerja kepada mereka. Iya madah jam ke diatu tebal agi pengajar kelebih agi pengajar ba sekula primary ngarapka peresa UPSR ditumbuh baru ngambi bala nembiak ngemeratka pelajar sida. Zulkifli madah ngena UPSR, bala nembiak bisi target ba sekula laban pemutus peresa nyadika penentu dikena milih sekula alai nampung baru ngagai tikas ke tinggi agi baka sekula berasrama enggau sekula khas kelimpah ari ngemudahka pengawa nganjung nembiak ngagai sekula sekondari. Kemari, Opis Menteri Pelajar Malaysia, KPM, madahka Pentaksiran Tingkatan 3, PT3, dipadam berengkah ari taun tu lalu deka diganti enggau pengukuhan pentaksiran berasaskan sekolah. Menteri Kanan Pelajar Datuk Doktor Radzi Jidin madah, pentaksiran nya mungkur tiga batang pekara iya nya pentaksiran bilik darjah PBD, pentaksiran aktiviti jasmani, sukan dan kokurikulum PAJSK enggau pentaksiran psikometrik PPSI. Opis Bomba Menua JBPN Sarawak ngerikutka 182 iti kes pemati di menua tu ketegal lemas ba ai tauka sungai ba operasi ngiga enggau nyelamat SAR kenyau ari taun 2017 nyentuk ke taun 2021. Direktor Opis Bomba Menua Sarawak Datuk Khirudin Drahman madah ari penyampau nya 43 iti kes pemadu mayuh dirikutka ba taun 2017 lalu ditangkanka 39 iti kes ba taun 2018. Ba taun 2019, kes nya bisi nurun ngagai 28 kes enggau nambah baru ba taun 2020 enggau 2021, iya nya sama ngerikutka 36 iti kes pemati. Datuk Khirudin madahka opis tu mega ngerikutka 38 iti kes pemati ti mungkur pengawa ngiga enggau nyelamat ba sepemanjai timpuh lima taun nya ke alai 2018 ngerikutka penyampau kes pemadu mayuh iya nya 12 kes. Dalam timpuh nya mega, opis tu ngerikutka 20 iti kes lemas ba tasik enggau 22 kes SAR lenyau ba kampung. Datuk Khirudin mansutka jaku tu ngagai RTM di Kuching. Berita nya tadi ngujungka berita ai Iban kitai ke lemai tu, jaga pemeresi diri enggau terus nitihka SOP kena nyeliahka penyakit COVID-19 ari ti berampit ngagai semua. Selamat ngintu Hari Gawai, Gayu Guru Gerai Nyamai enggau selamat ujung minggu. Enggau tu aku Vanessa Mering madahka diri mupuk dulu.